mu gihe telefone ya Perezida Paul Kagame yahamagaraga muri White House igahindura ibitekerezo bari bafashe byo gufatira u Rwanda ibihano ndetse n'ibiganiro bitandukanye, inama zikomeye cyane zigateraniye Kigali mu Rwanda hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Israel n'u Rwanda ku mutekano wa Afurika, ndetse u Rwanda rukaba ari umufatanyabikorwa w'ingenzi w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. I Kinshasa naho bakomeje gahunda za diplomasi, aho Amerika na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bemeranyije kongera gusangira amakuru y'ubutasi mu gihe imirwano na M23 ikomeje. Ibiri kuba kandi mu gihe mu bindi bijyanye na diplomasi, Leta ya Kinshasa yemeye amafaranga amahanga yose yari yaranze, ibihugu byinshi byari byaranze. Biri kugenda bite? Reka tugaruke kubikobera I Kinshasa. Reka tugaruke kuri diplomasi ya Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Twuze cyane rero, reka twerekeze I Kinshasa. Umuyobozi wungirije wa ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari kumwe n'umusirikare uhagarariye ingabo za Amerika mu by'umutekano, defense attaché, bahuye na Minisitiri w'Ingabo wa Kongo ku wa kane, aho impande zombi zumvikanye kongera imbaraga mu gusangira amakuru y'ubutasi mu gihe ingabo za Kongo zirwana n'imitwe yitwaje intwaro harimo n'inyeshyamba za M23. Ushinzwe by'agateganyo kuyobora ambasade ya Amerika charge d'affaires Ian McKelly ari kumwe na Colonel Chad Bryton bahuriye na Minisitiri w'Ingabo Guy Kabombo I Kinshasa baganira ku bufatanye mu bya gisirikare. Minisiteri y'Ingabo ya Kongo yavuze mu itangazo ko ibiganiro byibanze ku kongera ubufatanye bwa gisirikare binyuze mu gusangira amakuru y'ubutasi, gushyira mu bikorwa gahunda z'amahugurwa no gutuma ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zitangira kwitabira imyitozo ya gisirikare ihuriweho n'izindi ngabo mu mezi ari imbere. Ingabo za Kongo zirimo kurwana n'inyeshyamba za M23 mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hamwe n'indi mitwe myinshi yitwaje intwaro. Mu ntangiriro z'iki cyumweru, ingabo za Kongo zakoreshe indege zitagira abapilote drones zigaba ibitero ku birindiro bya M23 mu mujyi wa Rubaya ukungahaye ku mabuye y'agaciro, bica umuvugizi w'uyu mutwe Lieutenant Colonel Wiringoma hamwe na bamwe mu bafatanyabikorwa be, nk'uko byatangajwe n'inkuru zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse zigaca mu bitangazamakuru bitandukanye ku isi yose nka Reuters ndetse n'ibindi binyamakuru bikomeye, France 24, RFI ndetse y'ibinyamakuru byo mu Rwanda, Igihe n'ibyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gisohora itangazo ku bijyanye n'urupfu rwa Lieutenant Colonel Wiringoma ndetse n'abandi bayobozi batandukanye b'igisirikare muri AFC M23. Muri uku kwezi guverinoma rero ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yemerera Leta Zunze Ubumwe za Amerika uburenganzira bwo kugera ku birombe byo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru harimo na Rubaya, ifite kimwe mu birombe bya koruta binini ku isi. Koruta ikoreshwa mu gukora tantalum, igikoresho cy'ingenzi mu bikoresho by'ikoranabuhanga nka telefone na mudasobwa. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara ku wa kane, M23 yavuze ko ibitero ku birindiro byayo byakajijwe n'ubwo hari amasezerano no guhagarika imirwano hagati yayo na guverinoma. Uyu mutwe wavuze uti abaturage ba Kongo n'umuryango mpuzamahanga barasabwa kwitondera cyane ihohoterwa rikomeje gukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ryo kutubahiriza amasezerano yo guhagarika imirwano, bikabangamira cyane ibikorwa byo kugabanya ubushyamirane no guteza imbere intambara yeruye ku ihuriro Alliance Fleuve Congo Mouvement du 23 Mars AFC M23. Ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byagiye bishinja u Rwanda kenshi gushyigikira M23 mu gufata ibice byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umwaka ushize inyeshyamba zafashe imijyi mikuru y'intara ya Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo, ubwo turavuga Goma na Bukavu. Kigali ishinjwa kohereza ingabo gufasha uyu mutwe uyobowe n'Abatutsi, ariko u Rwanda ntirwabyemeza cyangwa ngo ruhakane. Kuwa kane Ukuboza 2025 ba Perezida b'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bashyize umukono ku masezerano yiswe Washington Accord yafashijwemo na Amerika agamije guhagarika intambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aya masezerano yanahaye Amerika uburenganzira bwo kugera ku mabuye y'agaciro ya Kongo. Muri ayo masezerano abarwanyi ba M23 basabwa kuva mu bice bafashe. Umwaka ushize Washington na Kinshasa bashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye bwihariye, aho Amerika yemeye gufatanya na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bijyanye n'umutekano, ingabo, kurinda ibikorwa remezo by'ingenzi ndetse no kurinda ubusugire bw'igihugu n'ububiko bw'amabuye y'agaciro bufite agaciro gakomeye hubahirijwe amategeko mpuzamahanga.
kuva ayo masezerano yashyirwaho umukono ndetse Washington ikaba yarakaje igitutu ku Rwanda na M23. Amerika ishinja u Rwanda gukora ibikorwa bya gisirikare ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kubera igitutu cya Amerika, abarwanyi ba M23 bavuye mu mujyi wa Uvira muri Kongo bari barafashe mbere, ariko nyuma yaho leta ya Kinshasa yagomeje kumisha ibisasu mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwo ndavuga ibice bitandukanye byigaruye n'abarwanyi ba AFC M23 guhera mu Minembwe ukazamuka ukagera muri Warikare, hafi ya Warikare ndetse no muri Masisi. Hafi ya hose hakaba harakomeje ibitero bikomeye cyane by'indege z'intambara, kandi izi ndege z'intambara zikaba arizo zikomeje kugenda zikoreshwa cyane muri uru rugamba. Hagati aho Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yemeye kwakira amadolari ya Amerika ibindi bihugu byatinye. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byemeranyije ubufatanye mu by'ubuzima bwa miliyaridi 1.2 z'amadolari ya Amerika nk'uko guverinoma zombi zabitangaje mu kiganiro bahuriyemo kuwa kane. Iri tangazo rivuga ko ubufatanye buzamara imyaka 5 kuva 2026 kugeza 2031. Bavuga ko hakubiyemo miliyoni 900 z'amadolari y'ubufasha bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na miliyoni 300 z'amadolari yo kongera amafaranga akoreshwa mu buzima mu gihugu azashakwa na guverinoma ya Kongo. Ubufatanye buzibanda kuri VIH/SIDA, igituntu, malaria, ubuzima bw'ababyeyi n'umwana, kurandura polio, kugenzura ibyorezo, guteza imbere imibereho y'abakora mu by'ubuzima no kwitegura no gutabara byihutirwa. Minisiteri yagize iti iri shoramari rishingiye ku nzego rigamije guteza urwego rw'ubuzima imbere, guteza imbere kwita ku baturage no gukomeza kwigira mu by'ubuzima mu gihugu. Imiterere y'amasezerano ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hamwe n'ingengo y'imari isabwa mu gihugu ihuye n'umuvuno Amerika yakoresheje mu bindi bihugu mu bundi bufatanye mu buzima ahandi muri Afurika. Aho hamwe utabashije gukora vuba aha, kuwa gatatu Zimbabwe yavuye mu biganiro ku masezerano y'ubufatanye mu by'ubuzima na Amerika ya miliyoni 337 z'amadolari kubera impungenge zatewe no gutanga amakuru y'ubuzima y'ingenzi kugira ngo Amerika itange inkunga, aho umuvugizi wa guverinoma avuga ko iki cyifuzo kigaragaza kugurana kutangana. Mu mpera z'umwaka ushize urukiko rwo muri Kenya rwahagaritse amasezerano yo gutera inkunga urwego rw'ubuzima afite agaciro ka miliyari 1 na miliyoni 600 z'amadolari guverinoma yari yasinyanye na Amerika, mu gihe hagitegerejwe ko haburanishwa urubanza rwatanzwe n'itsinda rirengera abaguzi rivuga ko hari impungenge z'umutekano w'amakuru y'ubuzima bw'abaturage. Abantu benshi bakomeje kwibaza bati ese Repubulika ya Demokarasi ya Kongo koko nk'uko byamenyereye imenyereye ruswa yafashe ubuzima bw'abaturage ibugurana miliyaridi z'abanyamerika, aho basinyanye aya masezerano ibihugu byose bya Afurika byatinye ndetse bigahunga. Ngira ngo murabyumva rero, byabaye muri Zimbabwe, biba muri Kenya, ariko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irangajwe imbere na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ikabikomeje kuba yasinyira amasezerano ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ajyanye n'icyo gikorwa. Reka dusoreze ku nkuru yakomeje guca igikuba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye ku isi hose. Ni inkuru ya The Wall Street Journal, ikinyamakuru cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho cyavuze ku bijyanye n'igikorwa Perezida Paul Kagame yakoze ubwo yahamagaraga kuri telefone muri White House bagahagarika igikorwa cyo gufatira u Rwanda ibihano. Abenshi bakaba bifashe nk'igikorwa gikomeye cyane cyo kwerekana uburyo Perezida Paul Kagame akomeye. Tugendeye ku byatangajwe na The Wall Street Journal, Perezida Paul Kagame akaba yarahamagaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akababwira kudafatira u Rwanda ibihano. U Rwanda ni umufatanyabikorwa ukomeye cyane wa Amerika mu by'umutekano muri Afurika. Trump ndetse na JD Vance, uwo ni Vice President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baravuze bati okay, ntabwo turi bubikore. Ibyo byerekana uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahise zihagarika gufatira u Rwanda ibihano. Mu bundi buryo ibi kandi bikaba bitunguye cyane Kinshasa, aho Perezida Paul Kagame ashobora kumenya amakuru yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yatuma Amerika igira ikikora cyangwa itagira ikikora. Ibitangazamakuru bitandukanye byakomeje kubyandikaho, ariko ni igikorwa gikomeye cyane cyerekana uburyo Perezida Paul Kagame akomeye kandi afite
afite ubutasi buhambaye, byatumye bahita bashyira dosiye ku ruhande. Abantu bose bakaba bakomeje kwibaza, ndetse n'icyo nyamakuru The Wall Street Journal kikaba kibajije kiti ese ibihano bizagarurwa ku meza ku Rwanda rukomeje kurega ku masezerano y'agahenge? Ubwo baba bavuga ko bikomeje kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twese turategereje ngo tumenye ikizakurikiraho, by'umwihariko ko Kinshasa yo yamaze kwica agahenge ndetse amahanga yose agaceceka, bigaragaza ko uko byagenda kose intambara igiye gukomera, ndetse byanatangiye kugaragara. Mu kanya gato ndabagezaho n'andi makuru akomeye cyane ku rugamba.